Salve a tutti ragazzi, faremo uno schifo in questo doppiaggio perché è giapponese, dobbiamo inventarci le parole, vabbè allora, non ti dico personaggi, allora non so se tu potessi fare Kudless allora, tu fai Andy, Lampi e basta, io faccio Russell e Kudless o faccio io Andy? Russell io faccio Russell io faccio Andy e... guarda che non è colpa mia, ma sta zitto, è sempre colpa tua, ma sta zitto, guarda che non è colpa mia che abbiamo fatto questo casino, tu cantavi malissimo, no, siamo morti e dai, non fai niente, ma guardate, devo stare sempre con queste bande di imbecillite voi, voi sei morti ma sta zitto Lampi, oh iar, non siamo sempre così cretini, guarda noi siamo molto migliori del mondo, yeah, yeah, tu sai sempre fare così eh, ma sta zitto, guarda che non puoi fare queste cose, guarda che devono cantare anche gli arte, hai capito? iar ma sta zitto ma sta zitto, ma sono sempre gli arte ma guardate, ma sta zitto pure te imbecilli iar ma guardate guarda, comunque dobbiamo fare in modo che dovete cantare benissimo ma sta zitto, tu hai fatto un casino l'altra volta questa chitarra nooo, le parole imbecilli ma sta zitto ti hai anche stonato ma sta zitto, non sono tu, ti hai stonato ma guardate, io ho suonato la chitarra, eh ma sta zitto, guarda che non è colpa mia, è colpa tua, hai capito Russell, eh guarda che non è colpa mia ma sta zitto, tu hai suonato la chitarra malissimo, hai fatto un casino l'altra notte o quasi, quando? l'altra notte alle 10, anzi o mezzanotte noi siamo la banda più migliori del mondo è colpa tua che hai fatto, guarda, aveva preso pure un ogchio da qualcuno ma sta zitto, guarda che non ho fatto niente io oh, senti ragazzi, noi dobbiamo risolvere il questionario proprio oh, ma sta zitto l'arpi, ragazzi oh, ma sta zitto, ma sta zitto, ma sta zitto, ma sta zitto, ma sta facendo schifo, vabbè ma è colpa mia, ma è colpa tua, vorrei degli altri, vorrei dei lampi oh, carmi, la band è schifosamente schifosa come schifosa, sei matto già, è vero, sei matto lampi guarda che la serbente non è schifosa ma è che sta zitto guarda che tu non sei il leader, capito è uno di noi, però non sei il leader te e tu canti pure male canti come una campana canti come una campana guarda tu, è colpa tua, Andy che tu hai portato tutta la tua famiglia ma c'erano solo loro e quindi non portare più la tua famiglia perché hai fatto una figuraccia di cacca ti vorrei ammazzare ma so che non posso come mai eh, non c'ha le mani eh tu sei sempre con questi genitori non fa sempre così calmi ragazzi, calmi soprattutto calmi, calmi, calmi la nostra band è bella ma che be' ma che band è bella una squadra sta buona la nostra band guarda che quando no, zitti, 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 zitti la nostra band fa cagare ma che tratti guarda guarda che questo oh è vero però sta carmino eh sta calmo ok ok vabbè però dobbiamo fare qualcosa altrimenti la nostra band sarà sciolta cosa la si è bella sciolta si è vero la fine della mia carriera la sarà la fine dei miei genitori la mia carriera stai zitto imbranato ma perchè devo stare zitto ma tu imbecille ti sei visto eh ma te con quel casco hai fatto pure casino pensa a botte guarda stavo pure a fissa l'altra volta e quindi stai zitto quindi hai fatto casino pure te hai capito sta zitto Russell non si chiama Russell si chiama Russell e tu poi hai fatto tre bombe sta zitto yahoo e quindi hai fatto casino e quindi dovessi stare zitto capito cornuto eh almeno io non non c'ho le orecchie sventola ma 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 stai zitto ah si come no è vero c'hai le corna storte ma stai zitti tutte e tre perché questa band fa schifo beh comunque dobbiamo fare qualcosa dobbiamo stare sempre insieme come una band come una squadra e quindi dobbiamo fare tutto e non possiamo sciogliere la nostra band forse ci saranno altri nuovi nuova band eh questo è un nuovo ricordo eh adesso qua ci saranno vabbè tu fai pipì e parla mi parla ma benissimo ciao ragazzi ciao no no ho band quindi ciao marmot ciao come va come va come va buono bravo ciao che mi chiamo Nati e sono goloso di caramelli cioccolatini è di tutto si si è vero tu sei sempre goloso io faccio superman faccio superman io quindi noi siamo la nostra una nuova band siamo il team rock and roll che è successo? eh che ne so io ah forse ci saranno una caramella tra quarte parte come caramella ma tu sei matto si perché io sono tanto goloso di caramella e così e così la band è il team rock legend sono hanno fatto pace e hanno deciso di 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 fare rock and roll molto bene invece l'altra notte che hanno fatto casino vabbè ragazzi è finito e ciao spero che vi sia piaciuto si ciao